Hais nyob zoo txhua leej txhua tus, hnub no kuv tuaj txog ntawm no yom, cov nplej no tab tom ua hnab na yom. Zoo nkauj tiag tiag na yom, zoo nkauj tiag tiag, nws tab tom ua hnab yam no. Tam sim no nws yog vas thib 30 lub 3 hlis ntuj xyoo 2021 na yom. Lub caij no tsis yog caij ua liaj lawm tab sis nws yog lawv cov no tau tau dej tej ntshai lawv ua nas xees na yom. Zoo nkauj tiag tiag na, yog tias leej twg xav pom ces tuaj na, Mees Thaj Xais Pos na yom. Kuv tuaj no kuv pom lawv cov nplej zoo nkauj kuv thiaj li muab thaij rau peb sawv daws saib. Tshav ntuj kub kawg nkaus na, tshav ntuj kub kawg nkaus li. Yog hais tias leej twg xav pom ces tiv tam nrog kuv pais saib ua ke, pais lawm. Zoo nkauj tiag tiag na, zoo nkauj tiag tiag li. Yog li kuv mam li muab thaij rau peb sawv daws txhua leej txhua tus saib na yom. Bye bye, pais kawg li peb sawv daws mus saib yuav zoo nkauj npaum cas na. Ok, hnub no tuaj txog ntawm lawv cov nplej no kho siab tiag na, cov nplej tab tom yuav siav. Lawv cov nplej tab tom yuav siav na, kho siab tiag. Yog li kuv thiaj li muab coj los thaij rau nej saib na yom. Zoo nkauj tshaj plaws na, yog leej twg tsis tau, leej twg lub caij no leej twg tsis pom nplej ces saib no na. Zoo nkauj tiag tiag, kuv nyuam qhuav thaij xuv hnub no xwb. No yog vas thib 30 lub 3 hlis xyoo 2021 na. Vas thib 30 lub 3 hlis xyoo 2021 os, tuaj pom lawv cov nplej no kho siab thiab thaij rau nej saib na. Zoo nkauj tshaj plaws li os. Zoo nkauj tshaj plaws na, yog tias leej twg tsis tau pom dua nplej nas xees ces saib na. Cov nplej nas xees no zoo nkauj. Muaj qwj na yom. Kuv muab qwj saib. Wow, qwj os. Muaj qwj thiab, thiab kuj muaj kab pus thiab sub li. Kuv tsuag kab pus puas tawm, nej yuav pom na. Kab pus tsis tawm li as, tsis tawm tej zaum tsis muaj, lawv yuav nyob hauv qhov. Kho siab tiag li os, lawv cov nplej no na. Tuaj pom no mas kho siab tiag na. Lub caij no tsis yog caij cog nplej, lub caij no yog caij lub 3 hlis na, lub 3 hlis ntuj, vas thib 30 na yom, xyoo 2021 os. Ntawm no lawv cog ntau yam kawg na yom. Lawv cog ntau yam kawg, lawv cog nplej, cog ub cog no, muaj ib qhov kab pus nyob no na. Zoo nkauj kho siab. Tam sim no kuv los pom lawv ib co kua txob ntau ntawm no yom. Yog li kuv thiaj muab thaij rau nej saib. Zoo nkauj tiag tiag tab sis puas muaj nab os. Ces kuv pais dua lwm qhov na. Qhov no nws zoo nkauj kawg tab sis mas txawm ntshai ntsis lawv tsis luaj ces ho lam muaj nab. Zoo nkauj tiag tiag os. Txi ncw tshaj plaws na. Txi ncw tiag tiag, zoo nkauj tiag tiag na. Lawv cov kua txob no yog kua txob loj na yom. No na, kua txob txi ncw npaum no na. Ua, liab vog xwb os Hmoob. Nyob rau ntawm Mees Thaj Xais Foos na. Zoo nkauj tiag tiag os, txi ncw tiag tiag na yom. Cov kua txob no, cov no yog kua txob loj txi ncw npaum no na, teb chaws Nplog na. Nab qhov luam Vees Cas Mees Thaj Xais Foos na yom. Leej twg xav pom ces tuaj saib na, lub caij no tab tom txi ncw yom. Mus thaij cov txiv kwv tij neej tsa Nplog no cov kua txob rau nej saib na. Tsis paub tias lawv puas nyob tom tsev tab sis lawv kuj tsis nyob tom teb na, ces kuv tuaj thaij nej saib. Txi tau tej loj loj ib yam no yom. Zoo nkauj tshaj plaws. Txi ncw ncw tag nrho. Ces lawv tsis khoom tuaj de mus muag xwb os li os. Ok, kab no zoo nkaus li lawv muab luaj ib nyuag du zog. Ces kuv mus kab no tod nej saib na. Ci ntsia tiag na. Zoo nkauj tiag tiag li os, nyob rau mees Thaj Xais Foos na yom. Ok, thaij li no rau nej saib xwb no, tsam ib ntsis lawv tias kuv tuaj tub sab hab. Tsis tau tub sab na, thaij xwb na.